haino haitini unchiko khorong nino romkha rat sontai chimi borok khogoi klago hunai koksil chamo auto bai khogoi klangmani pun borok Nobochandra RK Nagor manjakha amang mani nang oro tini saboni pun khokjagoi norok umte hake mankha hoyto kasuka bor manjakha ani pun khai ani na do ani no ang khai ani no go kamla go maisari to ke maisari to mani bufur khoka bufur tangkha bo tang saimiya je khoktu man time tu lang saimiya angkair pore tabu ani sutubai masa to ar badra da bo saimiya bor tongti pun khaikya pun khai mani pore ngakai ana sahaka ni punda kufur khokjago ahing hatai ko ka tabu je ang log no phaikya phainu phomani ka ani pun ke saborom kha buti ke rom kha ablang tai saimaliya pun ma basuk tongmani pun masa tamakala kufur engkai kufur bana piring hai kai kosum rok non kami kai ani kami ke rachonta chimi tise tu khata bor arni ni tise tu khata tam moi tu bike baida auto gari bai o je khone roni para rok side makha para rok to saimano bolte or kisa subona kisa sungnai mani bosawo ei mo khejuri bagane ni saw khejur baga khorong ninda khorong ni abla saimiya khorok sana sungka khorok sa khejuri bagane sata nini mu ani mungka suklal debo kami rachonta bor phai rom phai kabo ei mo sikok na dana sikok no khai to or no man phai gyang khai to bo jaga ei Nobochandra somuni ota তারপরে নবচন্দ্র ইকো সিকো মামান ইয়া গলো নর থানাও কল খাইজা থানা কল খাইকানা আং তো খাইয়া মানে অন্য কেউ খাইকানা তা হাইতা খাইমানি পরে থানা থাকা তাবো থানানি বড় থাঙ্গই তিসে তো থানানি এরপরে তাবো বরানো খাইজিনকা আং খাইকাতা নির্মুং আনি মুং শুক্রল দেব